J. Varte hla Krista sipaiten him le hnung taka in sa kha a ropui ka ti a. Ei, a hla thu ka lo en a, thinlung a hneh hle mai a. Tun huna Pathian pawl thei pastor, tun huna Pathian biak thei pastor te, kohran hruaitu te, zaimi te in nei hi, in kohran inhlawkna leh thlarauva Lalpan a chawm zel tur cheu a niin ka hria. Thuhma pakhat sawi lawk kan duh a. Helai Manipur a kan unau awm te hian min ral khat en lo ula, a bik takin eini team phei chu min inti neitu hle ula ka duh a. An rawn neitu em em mai cheu a, kan rawngbawlna rawn alh chhuah ṭanna hi helai Churachandpur Lamka aṭanga rawn alh chhuak hi a ni a. Helai mipuite zawk hian an hre ta lo ṭhin emaw ni awm hi ka ti a. Pi Mary Ngaihte te chhungte lungphuna ka rawn kal ve a. An bul ṭan dan chu a ho ang reng asin, lungphun a ni chu. Tichuan minute 10 vel thu ka sawi a, chu chu Saikot Corps CO thinlunga a lo lang ve a. Saikot Corps-a Pathian nia thu kan va sawi nge, kan haw leh ta mai a. Enge Pathian thil tum kan hre lo, kan haw leh ta mai a. Saikot Corps-in camping nei an tum a, tah chuan an thinlunga kan hming te lo nei a. Mi rawn sawm a, kan lawm em em mai a. Tichuan camping turin kan rawn kal a. Helai ṭhalai te hi ti em em hian ruithei thilin a lo ti buai ni tih te kan hre chawp a. Camping kan nei chu ruithei thil ti buai a rawn lut nasa khawp mai a. Salvation League-ah pawh rawn kan bawl vawi khatna a nia. Street preaching leh kan campaign te phei chu kan au thiam lo khawp mai a, kan ṭhianpa phei chuan naktukah Salvation Saikot Corps-a, Saikot Corps-a a ti ni, Corps kha ti thiam lo a. Camping kan nei dawn a tih te khan kan sawm vel a. Tiang chuan mi kha rawn kal a. Mahse, ruithei thil ti buai ka tawk khan tam em em mai a. Thusawi pawh ngaithla thei lo. Naktuk zing hi camping chhuah ni ta se. Zanin anga pawh hian an la buai em em mai a. Ka mangang lutuk ka tih nge hre lo khan Saikot Prayer Mountain-ah ka lawn chho a, ka ṭawngṭai a. Tah chuan ka hnenah Pathian a rawn inpuang ta a ni. Lalpa chu fak awm rawh se. Chulai ka hnena Pathian rawn inpuang chuan hna thawk a, camping area pawh Pathian hnathawh a thleng a. Chung ruithei thil avanga buai zawng zawng chu an zavaiin an suffer chawp leh chilhin a reh vek mai a. Pathian tihdamna camping area khan a thleng vek tawp mai a ni. A mak an ti em em mai chu mi tan chu harhna a rawn inṭan a. Saikotah Pathian hnathawh nasa tak a thleng a. Tichuan HYA-in Hmar Young Association lamin kan veng lamah ei ti ang an ti a. Hetah HYA hall-ah hian rawngbawlna kan rawn nei a. Biakin te pawh khan in lo rem tiin ka hria. Kha lai khan kha kan rawngbawlna inṭan chhohna a ni a. Tichuan Buaia vengah kan ti zel a, Lamka Revival Meet te a rawn chhuak ta a. Chu rawngbawlna chu Mizoram pawn a hria a. Keini rawngbawltu a min chhiar zawk a ni. Chuvang chuan helai hi kan chhuahna a ni tih kha zan leh thuhma kan sawi duh a. Chuvang chuan he kohran te, helai mipui te pawh hian min inti neitu zel ro tiin thuhma tawi te kan sawi lawk duh a ni. Thu pakhat kengin kan rawn kal a, min tirtu a awm avanga rawn kal kan ni. Tir ni lo ila kan rawn kal lo vang. Pi Mary hian ka mizia a hre chiang ang a, Pathian aw ka hriat lohna chu ka pek lem lo a ni. Ṭum khat hmun pakhatah thusawi turin min sawm a, Pathian ka lo rawn ang e ka ti a. A hnuah min rawn be leh a, eng nge i rawn sawi thei em an ti a. Ngawi rawh, min ngaidam mai teh u. Lalpan in tan thu tun ṭumah chuan min chah rih loin ka hria ka ti a. Ka ṭhahnem ngaihna ringawt chu ngaihnawm lo vang, awmzia awm lo vang. Ka ṭhahnem ngaihna chu sawi tur ka hre ṭheuh a. Mahse, Pathian thuchah ngei rawn sawi ka duh si a. Chuvang chuan Lalpan thu min chah hunah tu leh keimah ka rawn hrilh ang che u ka ti a. Helai ka rawn thlenna chhan pawh hi Pathian thuchah ka rawn keng a ni. Kan ṭhahnem ngaihna vanga rawn kal kan ni lo va, Pathian thuchah kan rawn keng a, ngaithla tura ti zat i rawn kal hi ka lawm tak zet zet a ni. Pathian thu hmun khat a mi ka chhiar ang a, tichuan ṭawngṭaina ka nei ang a, Pathian thu kan ngaithla chhunzawm dawn a nia. Mathaia bung bung 6 chang 10, chang 9 le chang 10, Mathaia bung 6 chang 9 le chang 10-na. Bible chang lar tak pakhat a nih. Mathaia bung 6 chang 9 le chang 10-na. Pathien thu thianghlim i lo chhiar ang. Kan Pa vana mi, i hming zahawm raw se, i ram lo thleng raw se, i duhzawng vana an ti angin leia min ti raw se. Ka thuchah lai mu tur a nih, vawi khat ka chhiar leh teh ang. Kan Pa vana mi, i hming zahawm raw se, i ram lo thleng raw se. Thy kingdom come. I duhzawng vana an ti angin leia min ti raw se. Kan Pathien thu chhiar Lalpan kan zatan mal min sawm sak raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭai ang. Lalpa, kan za hin i thuchah ngaithla turin i hmaa kan lo kal a. Engman min tibuai phal suh ang che. Hrethiam turin thinlung min ti harh sak la. Aw Thlarau Thianghlim, lo kal la, kan tha ti chak ang che. Mihring chuan Lalpa a ngaihtuah thiamin a hrethiam vek lo vang. Mahse, Thlarauin min hrilh erawh chuan kan fie em em ang. Thlarau Thianghlim kan zirtirtu ni la. A mawlin mi ber leh Lalpa, pastor te, kohhran hruaitute chenin kan mamawh tawk ang zelin kan hnenah thu rawn sawi ang che. Engkimah Lalpa lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan dil a che. Zanina thupui atana kan vuah duh chu Lal ṭawngṭaina kan sawi apianga kan sawi ṭhin, i ram lo thleng raw se tih kha thupuia vuah kan duh a. Aizawlah hian kan rawngbawlpui pakhat hian addict center a enkawl a, mi 300 rual vel a enkawl in ka hria. Ṭhenkhat chu mi rawn phone a, a lungngai em em mai a, Frederick, ka home hi kei chu khar mai ka duh. Ka beidawng em mai ti ngawt mai hi chuan, tiin a beidawng thu hi a rawn sawi a. Khawngaih takin rawn kal rawh. I rawngbawlpui hi dinpui ka ngai. Chutiang a ni lo chuan ka home hi ka khar mai ang, ti khawpin a mangan thu a rawn sawi a ni. A chhan chu enkawl lai te kha an awm ṭha duh lo em em mai. An nun sim danglam an tum chuang lo. Kha khan enkawltu thinlung kha tina ngawih ngawih mai a. Ti hian vote thlakna box pahnih ka lo siam a ti. An rawngbawlpui chuan, he lamah bawm pakhat ka dah a, lehlamah bawm pakhat ka dah bawk a. Tichuan ka intlar tir vek a ti, addiction ta rawh te chu. A, kei chu ka awm ṭha duh lo em mai. Ka thi hunah pawh hremhmunah ka tla lawm lawm mai ang ti chuan he lamah hian vote inthlak ang a. A intlar tir a ti chu. Kei chu sual hle mai la, vanram hi chu kal hram ka duh ti zawngin he lamah in vote bawk ang, a ti a, an za khan a lo intlar tir vek mai a. Tichuan vote an thlak ta vek a. Chu mi 300 rual te chuan an vaiin, kei chu sual hle mai la, ka thi hunah chuan vanram kal hram chu ka duh tia khan vote an thlak vek a ni. Pakhat talin he lamah vote an awm em ka tih pawn ai awm lo. Sual hle mai la, vanramah kal ka duh tia an vote vek a ti a. Chu chu a ni, a enkawltu thin tirtu chu. Vanrama kal duh si, an dam lai khan Isua avanga nun danglam kha an tum miah lo a ni. Anni addict center chauh kha an niin ka hre lo. Manipur-a, Mizoram-a, Tripura, Zo hnathlak ringtu zawng zawng hi kan ni vekin ka hria. Isua hi kan thi hnua kan thlarau min chhandamtu atan chuan kan duh vek a. Nimahsela kan dam lai ngeia kan nuna Lal atana duhtu chu ringtu zingah kan tlem hle. Ka aw khawk em ka hre lo a. Kan thi hnua vanrama min hruaitu atan chuan kan duh. Nimahsela kan dam lai ngeia kan nuna Lal atana duhtu kan tlem hle a ni. Isua hian i thlarau chhandamtu nih ringawt a duh lo va. I dam lai ngeia i nuna Lal ni kha a duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I dam lai ngei khan i nunah khan Lal ni a duh. Bible-ah hian Isua hi chhandamtu tih hi ṭum 14 a inziak a. Lal a ni tih erawh chu ṭum 106 ngawt a inziak a ni. Isua hian i chhandamtu ni ringawt a duh lo. I dam lai ngei i nunah Lal ber ni a duh a ni. Pathian ram kan thlen hun a awm dawn. Mahse, Pathian ram heta a rawn thlen a awm bawk a ni. Kan hrethiam em? Pathian ram kan han thlen a awm a, Pathian ram a rawn thlen a awm a ni. History bu ka lo en a. Mizo zinga sap ram thleng hmasa ber nia record awm chu Pu R Dala a ni. Chu chu Mizo kan tih zinga, Zo hnahthlak zinga sap ram thleng hmasa ber a ngaih a ni. Zo hnahthlak ten sap ram kan zuk thlen a awm a, sap ram heta a rawn thlen a awm a ni. British India ram awp ka sawi lai chu. Engtikah emaw chu keini pawh kan khawvel ni hi a la kin dawn. Chumi hunah chuan Pathian ram kan han thleng dawn. Nimahsela chu chauh chu ni lo. Kan dam lai ngei heta Pathian ram a rawn thlen hi awm a ni. Chu thutak, chu thuchah sawi tur chuan a ni, helai hmunah hian ka rawn kal ni. Ka pa nen hian kan u pakhat buaipui deuh ṭhin hi kan nei a. A nun hi a sual hneh lo fo mai a. Ruithei thil in a ti buaina em em mai a. Ka counselling ngun tawh lutuk, ka ṭawngṭai sak hnem lutuk tawh. Kan u chu a ṭha tawh ang a, ka tih pawn step-ah hian rui deuh mai a lo ṭhu hi ka hmu leh ṭhin a. Ka thinlung hi a ngawi ngawi ṭhin. Ṭawngkhat chu thisenin a luak vak mai a. Hospital an tlanpui doctor te chuan a dam chhuah zawh kan ring tawh lo, in lo ṭhiat rawh u. Ti khan thu an rawn sawi a. An chhungte hospital an tlan phei nghal a. Kan ṭhenawm a mi ni, an in an ṭhiat nghal rum rum mai a. Ka hlauthawng em mai kan u kha. Khati khan a boral ang tih hi ka hlau a ni. Chu thu ka hriat veleh pindanah ka tlan lut a, ka ṭhingṭhi a. Lalpa, ka u hi a la inpeih lo. Lalpa, a la inpeih thlawt lo. Amah chuan zir lo mah se, ka ṭawngṭai sak avang tak pawh hian vawi khat tal chu chance pe leh rawh. Hospital aṭangin rawn chhuah tir leh rawh. Tun aia nasain ka um zui ang. Tun aia nasain ka bei ngawr ang. Lalpa, vawi khat chiah chance pe leh rawh ka ti a, ka ṭawngṭai a. Pathianin ka ṭawngṭai leh mi tam tak ṭawngṭai a ngaithla, thi tura an ngaih chu hospital aṭangin a rawn chhuak leh a. Ka theih tawpin ka um zui a, kei ai ka pa hi ka la vei a. Hremhmun hlauhawmzia te ka pa'n a hrilh ṭhin. Ka pa hi ṭawngkam thiam a ni lo a, hremhmun hlauhawmzia lo inhrilh uluk an tum lutuk kha. Meizial te lo indep ṭhin a. Kha sa te lo, hremhmun chu kha ai kha sa ni a lo inti a. Ka pa le lo counselling ṭhin a. A inti vui lek lek mai zel a. Ka pa hi Pu Tluang, Pu Tluang nen inkawm chu meizial bung a intheh reng mai te. A lung hi awi lo ṭhin a ni. Ṭum khat chu taksa pawn a lo tling ta lo a ni ang chu. A boral ṭep mai a. A chak lo leh ta viau a. A nupuiin mi rawn ko a. Aw, kan u kha a dam lai kan hre chiang lutuk. A khum bula ka va en chu. Hmuh hreawmin a awm reng reng lo. Thi tur a ti lo chu a hmel eng em em mai. A dam lai hretu te chuan mak hi kan ti a. A kawng phul khi Lalpa vantirhkohte rawn kal. A nupuiin la ṭang rawh tih pawn ngawi rawh. Hei ai nuamah hi ka kal dawn a ti tlat mai a. Chu laia thi dawna thil sawi te chu phone-ah hin ka record a. Ka ngaithla, ka ngaithla a. Chumi zan chuan mual min liamsan ta. A tuka kan vui ni te chuan ka ngaihtuahna hi a vak thui em em a, amah ka ngai si. Pathian thu ka hrilh ṭhin a, Isua chanchin ka hrilh ṭhin. Vawiinah chuan keimah ai chiangin Isua a hmu tawh. Keimah ai hmaiah chuan chilh tawh. Ka hrilh ṭhin Isua kha keimah ai a chiang tawh dawn a tih a te ka ti a. Ka lung a ti leng a, amah ka ngai a. Unaute u, Isua neitu kan nih chuan engtikah emaw kan khawvel ni a la kin dawn. Chumi hunah chuan vana Pathian ramah hian kan la chawl dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ram hi kan la thleng dawn. Pathian ram kan han thlen a awm a ni. Mahse chu chauh chu ni lo. Thy kingdom come. Helaia ngei kan han thlen ni lo. Kan dam lai ngei Pathian ram a rawn thlen hi awm bawk a ni. Chu chu ni, helai hi ka rawn aupui. Engtikah emaw chu Pathian ram i la thleng ang. Mahse i dam lai ngeiin i nunah khan Pathian ram chu lo thleng rawh se. Isua chhandamtu atan chauh ni lo. I nuna lal atan lo pawm rawh tih thuchah hi ka sawi lo. Ringtute zingah hian chhandamtu atan duh si, lal atan duh si lo hi kan tam em em mai. Hetah hian Pathian ram din hi a duh a ni. Leia, leia, leia ka tih hian, kan sawi fiah mang aw, leia ka tih hian. Genesis bung 2 chang 7-a chuan Pathienin leia vaivutin mihring a siam, hei lei ni ta se. A hnara nunna thaw a thaw lut, mihring chu mi nung a lo ni. Thil pahni. Leia vaivutin mihring a siam, a hnara nunna thaw a thaw lut, hi chu mihring chu mi nung a lo ni. Isua kan pawm chiah hian kan thlarau chu Pathienin a thuhrukin a awm a nih. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm raw se. Nimahsela tuna ka sawi tak chu leia a ni hi. I thlarau chu Isua zara chhandamna chang tawh mah la, i rilru leh i taksa ah hian Pathian lalram a la thleng lo thei. Chuvang tak chuan alawm, piangthar si, engatinge dawt sawi la chin em em? Piangthar si ka ti nge, ṭhenawm a hahthlak em em. Heta hi chuan kan awm lo tura ka ngai, Mizoram-a thil thleng ka hriat ka hrilh ang cheu. Revenue office-ah ka kal, a thawktu pakhat chuan Frederick rawn kal suh, min fiam bawk a, i kalna tlak a ni lo, a ti a. Enge ka ti e, kan office chu pui asin. Unau ram inchawkkaw te, inkhing te, chhungkaw in leh lo intibuai te. Chu chu ni kan office a rawn kal ber. Chutiang mi chu zanin thuchah ngaithlatuah hian kan lo awm ang e. Chu mite chu an inkhawm tho, rawngbawltu an ni tho. An piangthar lo em ni, ti la piangthar tho. Mahse leia, he lei vaivuta siam, an rilru leh an taksa khan Pathian lalram a la thleng lo a nih. Unaute, hi Mizo hnathlak ka dinhmun. Kan piangthar lo em ni, ti la piangthar si. He lei vaivuta siam rilru leh taksa, Pathian lalram thleng lo kan tam em em mai. Mi rel ching em em, dawt sawi ching em em. Sumdawnna, mani ṭang hma chauhai. Thlarau mi kan tih te zingah pawh ni tho. Nula pakhat ka hriat chu, a suchhiatna kha chang nasa khawp a ning a, vir mawp mawp mai a. Inkhawm banah bialpa nen haw rual leh an ti. A bialpa chuan, chu nula bulah chuan, "Ṭhiannu, zanin chu i lam nasa hle mai, taksa chetna te hei chang leh nghal a," kha a ti ni awm e. A ṭhiannu taksa chetna chang chuan, "Ṭhianpa, lungngai suh. Khati taksa chetna changa ka vir mawp mawp lai pawn ka rilruah chuan nangmah chauh a ni awm." Thlarau mi ni si, mi rel reng mai. A hman tam tak kei te chu ka tawng hnem a nia. Thlarau mite hi min bawm sual tawh. Dawt sawi ching em em mai, mi rel reng mai. An thlarau chhandamin a awm lo chu ka tihsak lo. An piangthar lo chu ka tihsak lo. Mahse, an rilru leh an taksa a kha Pathian lalram a thleng lo a nih. Unaute, chutiang chuan kan ram hi ringtute nun hi min ti chak lo va, min ti buai em em a, kan nunah min Pathian hmel an hmu lo nasa tak zet a. Helai dinhmun chu ka comment ngam lo. Mizoram dinhmun ka sawi a ta chu darthlalang mi lo ngaihsak mai ro. Darthlalang mi lo ensak mai ro. Chartin dik lei tur pawh Mizoram a awm tawh lo. Cupid lung dik lei tur pawh awm tawh lo. Chi van lai kha in hre ve. Chi khur a kang an ti, Aizawlah chuan chi vang khawp. A hausa deuh chuan chi bag ten an lei a. Dawr nei te pawn chi bag kha cheng 10 man kha 200 ten an khalh a. Piangthar tho si unaute, an thinlung a Pathian a van lal lo nasa. Civil Hospital doctor pakhat min hrilh ka hriat reng chu, ring lo ram aṭangin buhfai an phur a ti. Bag khat khatin, tichuan le, Kolasib-a ringtu ram an rawn lut chiah mai chu le, a phai chho char char a, phai chho char char. Ringtu ram an rawn lut chiah mai chu phai zel a, phai zel a. Sawtah Mizoram chhim tawp, Saiha va thlen phei chuan buhfai quintal khat kha pitar te pawn em in a phur zo a ti. Chu chu ringtu ram a ni chu. Chu chu piangthar ram a ni chu. Chu chu camping ṭhin ram a ni chu. Thawṭan zan, thawhleh zan, nilai zan, inrinni zan, Pathianni zan, chawhma chawhnu, inkhawm ṭhin ram a ni chu. Unaute, kan piangthar lo tih theih ni si lo. He rilru leh he taksa hian Pathian ram hi a thleng lo nasa em em a. Mi hian keimahni hian Pathian hmel an hmu thei lo. Hetah hian aw, engtin nge hming in ko ni? Mizoramah chuan rawngbawla min sawm a, ka kal em em a chu, Masi sang ka ti an ti a. Ei kan hria pa, nu pawh hi Masi sang ka ti missionary a ni a. Mizoram a ringtu ni lo rawn awm te hian, ringtute a khuan Isua hmel an hmu em? Zania pawh ṭhalai hmel tam tak ka hmu a, ka van lawm tak em. Ka kalkawnga ka thinlung tina tak mai ka lo tawng a. Kei pawh Manipur product ka ni ka ti kha. Helai district chhuak ka ni. Keimah ai mi ropui hi ṭhalai a rawn chhuah hi ka beisei ṭhin a. Keimah ai Pathian mi hman hi a rawn chhuah ka ring tlat ṭhin a. Chutiang atan chuan heta hi beiseina sang tak kan nei a, rawngbawl pawn kan rawn kal ṭhin. Mahse chu kan beisei lai chuan kalkawnga min rawn chektute chu ṭhalai rualin min lo check a. Silai an keng hmel ka hmuh leiin ka thinlung a na ngawih ngawih ṭhin. Setana hian min ti chhia hi a van tum nasa tak tih te ka ngaihtuah. Kan ṭhalaite hian Bible kengin Isua chanchin tlangaupui se. Ṭingṭang awrte hian Pathian fak te kan kawtthlerah te kal se ka van hmu chak tak em. Unaute, tunai Setana hi min awp dan a na thlawn a nih. Engatinge ṭhalaite nun pawh? Tunah chuan ram buai min ti buai mai mai. Helai kohhran pawh ni tho ka ring. Kohhran hi a lang lo lampangah hian bei kan tawk a, kan thim a, kan chhe mek a nia. Tum khat chu KTP problem-ah thu ka sawi a. Tlang takin ka sawi a. Min ngaithiam dawn emaw i lo pan le. Chawhma inkhawma thu ka sawi a, chawhnuah thu sawi leh tur ka ni. Chawhma inkhawm banah dawrah ka kal a, a hma chuan tuna kan chairman te ṭhutna angah hian an nei chu. An KTP hruaitu pakhat hi a ṭhu bawk a, a hnungah hian ka ding a, coffee ka in a nih. Ka hmaah hian mi siu a ṭhu a, phone hi khawih a nih. Kei pawh kha dik chuang lo, a phone khawih lo zuk enpui kha chu a polite lo thlak viau a. Mahse ka mit hi chak khawp mai a. Hi ka hawi kualna lamah khan a phone a thil en kha ka zuk hmu fuh palh a. Chawhma thu ka sawi zo, chawhnu thu sawi leh tur ka ni. Kha an KTP an ṭhalai pawl hruaitu khan chhun chawlh lai chuan a phone-ah chuan nula saruak thlalak hi a en mawlh mawlh mai a. Kha mi khan zu chu a in lo, drugs chu ti ngai lo. A rim nei chi sual chu ti miah lo. Mahse a lang lo lampangah a thinlungah khan awptu nasat zia chu in hrethiam em? Chu chu engtinge ṭhalai pawl rawngbawlna chu a nun thei teh lo a. Chuong chun a lang a rui thei thil ti chauh hi he ram tak hi niin ka hre lo a. A lang lo lampangah pawh nu leh pa te ngei pawh hi eng ang hian nge thinrim in phuar le, sum ngainatna te, dam chhung khawsak lungkhamna te. Helai Hmar pastor pakhat hi niin ka hre rawn kal. A thil sawi chu, heta Manipur CM pawn keini ho min ringhlelna chu drugs smuggling ti ṭhin a, min ringhlel a. Keini ai Meitei ho in an ti nasa daih zawk kha. Mahse, statistic kan en chuan keini Zo hnahthlak zingah pawh ti kan tam hle tih a sawi tlat a ni. Unaute, chuong te chu ni, sum leh pai te, dam chhung khawsak lungkhamna te, mipat hmeichhiatna te, tisa chakna te, zu angin rim nei lo mah se, hei hian kan thinlunga kan taksa hi min phuar bet nasa em em mai a. Chu mite chuan ṭawngṭai ngai lo, an inkhawm ngai lo ka ti lo. Mahse, he leia, he lei vaibut sia, an rilru leh an taksa khan Pathian kha a lal thlawt lo a ni. Manipur Zo hnahthlak unaute zingah hian Pathian ram lo thleng rawh se. Chu Pathian ram chu a thleng phawt a nih loh chuan Pathian hian thil ṭha leh zual min pek phal ka ring lo. Ka ring lo. A chhan chu kan chhiatpui zel dawn. Thil ṭha hi kan chhiatpui dawn. Tum khat chu Aizawl bazar puiah ka kal a. Nu ho hi chun huai khawp mai, huai tawk lak lo ni chang ta ro. Bazar puia ka kal hi, ka ṭawng ri a lo hriat in nu pakhat hian ka hmaikawr vuah lai min pawh thlak sak thuai mai. Te min en a, ka ni ni hriat thei ka hmangaihna lutuk hi min beng bawk bawk a. Nu ho ina, an rawn bul ṭan dan a leng chu ka tia. Ka ti ka ni maw, ka ti aw, ka ti ka lawm lutuk, ka ti min beng leh a. Hallelujah. Amen. Aw. Enge nia ka pi ka ti a. Ta chuan, Temple-a in rawngbawlna kha ka lo en a, TV aṭangin a ti. Natna i rawn hau a, thu i rawn pek a, ka ho kha. Tichuan, kei hi pumpui ulcer hrik nei ka ni a ti. TV ka lo chhin kha, thlarau thilin min khawih ve a. Ka luak ta vawng mai. Khami aṭang khan ka pumpui ulcer hrik nei hi a dam ta vek mai. Ka pumpui chhe lutuk hi kuva a pawh ka ei thei tawh ngai lo a. Khati ka dam aṭang khan ka duh tawkin kuva hi ka ei leh thei tawh a. Min biak lai pawh khan a chial tuam tuam mai a. Ka pi hi kuva ei na ni chu Pathian chu mi dam lo ang che maw le. Damna chan te kha kuva ei nan bawk a hmang leh a. Ṭum khat chu ka ṭhianpa nu hi ICU-ah a lut a. Ka naupan tirh aṭang ka kawm ṭhin a nih. Doctor te nichina kan u ka sawi ang deuh khan a nih. A dam chhuak zo tawh lo ang. Vawi khata tam tak lut lo la, pakhat te te ICU-ah hmel chhuk hmu lo an ti a. Ka ṭhianpa pi chu a nu chuan a nih chu, Frederick-a ka hmu lo chuan ka chu ka hmu duh lo a ti a. Hospital-a mi an ṭawngṭai ka hreh khawp ṭhin a. Chutia ka ṭhianpa piin a hmu duh lo a, a fanu a thlah liam ai chuan tiin ka ṭawngṭai ang ka ti a. ICU, LRM Hospital ICU-ah ka lut thla a. Kan ṭhianpa nu chu a lu chungah kut khatin ka ṭawngṭai sak a nih. A nun lo khaw lo tawh ṭhin avanga HIV positive a ni a, a chuap pawh ṭha tawh lo va, TB a vei bawk a. A taksa chu dum em em mai. A lu chungah kut ka nghat a, ka ṭawngṭai sak a. ICU awm ve dang pawh ka ṭawngṭai sak a, ka ṭawngṭai sak zel a. Mi dang ka ṭawngṭai sak lai chuan khawl chu rawn ri ta vawk mai a. Nurse an tlan phei a, lo kal teh u, lawmawm lutuk an tin hawi a. Ka ṭhianpa nu kha ka ṭawngṭai sak hnu chiah khan ama taksa function mumal tawh lo kha rawn function a, chu chu khawl khan a rawn hmu kha a ni a. Ka tlan phei ve leh nghal a. Chumi zana ka ṭawngṭai sak chuan dam vek a, ICU chu Isua ropui nan chumi zan chu a ruak vek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, ka ṭhianpa nu chu a rawn harh a ni tih ka hria. Nurse enkawltu ten mak an ti em em mai. A chhungte ni em Frederick an ti, aw, a fapa nen kan inkawm ṭhin ka ti a. Lo ding ve reng mai rawh a ti a, ka ding reng a. A rawn harh zel a, rawn meng, mi la hmu fiah thei lo. A rei zel a, meng fiah ta a ni a. Tunge ni a ti a, Frederick-a. I fapa ṭhianpa kha ka ti a. Mate hi, ui, i lo kal rawh, a van lawmawm tak a ti a. A chau a ni, a ṭawng hi ka hre leh thei ta lo. A phun sep sep mai a. Eng nge sawi duh ni ang aw ka ti a. A hmui bulah ka beng ka zuk tawh a. Ka ṭhianpa nu chuan, ti a lo sawi, Mate, hospital-a eng chen nge ka mut pawh ka hre tawh lo. Sahdah hi ka hmuam chak lutuk tawh a. I rawn ak mial em a ti a. A harh chiah kha. Isua ropui nan pawh ti lo le. Sahdah i ak em a rawn ti ni chu. Dam ṭha pangngai mipa chu ni se hlek ṭawk hi chu. A damna khan Pathian chawimawi lo reng reng. Khaw pakhata rawng kan bawl a, kan haw chu a nun ngaia chiah kir leh Bawngkawna a hmu. Bottle chhia lo zawng khawm leh a ti ṭhin dan a ni. Chung bottle chu a khal a, a rui ṭhin. A nun ngaia chiah khan a kir leh ni chu maw le. Aw, Pathian khan ti dam lo se, ka ti khan mual liam se. A chhungte rilru a dam zawk ang em tih te ka ngaihtuah ṭhin. Unaute, mi tam tak chuan Pathian malsawmna kan tih te hi Pathian pawi sawi nan bawk kan hmang leh a. Pathian thinlung tihnatna bawk kan hmang leh a. Lalpa hian damna te malsawmna te min pek a duh lo a ni lo. He thinlung zawk hi a la inpeih lo ṭhin a. Chuvang chuan Bible chuan hetah hian Pathian ram thleng phawt rawh se. Tichuan thil dang zawng zawng chu ka pek belhchhah dawn chu nia. Hallelujah! Chuvang chuan he district pawh hian kan demand chu state administration a ni. State administration. Rorelna khan kan demand a ni. Mahse ka ngaihtuahna ti thui khawp mai. Tunah hian hnam leh hnam, chi leh chi hi in inrem tak tak lo. Meitei ho inhuat avangin in inrem der mai mai. Ka hmelma, hmelma chu ka ṭhian ti vel a ni. Heta rawng kan rawn bawl tawh Pathianin min pe a, a tirah chu ka sawi ngam lo ṭep a ni. Min Pathian ka hmangaih a tia unau a huat si chu dawt a sawi a ni Bible-in. Ka thuchah ni lo, Pathien thuchah ka ti kha. Pathien ka hmangai a tia, unau huot si chun dawt a sawi a. A hmu thei unau a hmangai lo chun iengtin nge a hmu thei lo Pathien chu a hmangai thei a? Heta thu ka rawn sawi khan ka sawi dang tawh. Min Pathien ka hmangai a tia, mi dang kha a huot si chuan an hming sawi lo mai maw. Pathien ka hmangai a tia, mi dang a ring chuong si lo chuan dawt an sawi tlat. Min Pathien ka hmangai a tia, Hmar unau te huot si a. Pathien ka hmangai a tia, Thado unau te huot si chuan. Min Pathien ka hmangai a tia, unau tu, Paite unau te huot leh si chuan, dawt kan sawi vek a nih. He thil hi ka vei tak zet si. Hmana ta tawh he lai ka rawn kal apiangin ka sawi ṭhin. Chuvang chuan kan inkhawm te, kan zai te, Pathien kan biak te hi a lem kan chang mai mai am ni ti thlengin ka sawi. Min Pathien a hmangai chuan a unau te a hmangai tel thei tur a nih. Manipur avangin buai lo mai la, keimahni chi leh chi kan buai nasa em mai a. Tunai state administration hi min pe chiah se, hlauhthawn awm ka ti chu. A chhungah hian lalna inchuh, thuneihna inchuhin kan intuar vuak lo ang tih tunge sawi ngam? Chuvang chuan pek chi kan ni chiah. Pathien hi a duh chu min pe thei si. Mahse keimahni hi dawng turin kan inpeih tawh em? Tuna kan inrem chhan te a lungawi thlak khawp lo. Meitei ho avang chauhin kan inrem a. Pathien avanga inremna dik lo thleng rawh se. Pathien ram chu thleng hmasa phawt rawh se. Chu chu a thleng hmasa a nih chuan state administration te, malsawmna leh thil dang zawng zawng hi Lalpan min pek a phal. Ka van sawi ṭha em? Pathien hian min pe thei lo a ni lo, min pe duh lo a ni lo. A dawhthleng lam hi a la inpeih lo a ni. Pathien tan chuan tun dinhmun hi kan hmuh nawm ber em aw tih te ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuan Zohnahthlak unau te kan thinlungah hian Pathien ram a thlen loh chuan Pathien malsawmna hi dawng tlak pawh kan ni lo, dawng chi pawh kan ni lo. Ka ṭhian pakhat hian dawr a nei a, Bazarpui Aizawl-ah. Covid khan a tibuai em em mai a, an hna. A bungraw lak sa khan thei si lo. Tichuan a dawr luah man kha thla tin mai a pan bel zel, a pan bel zel, hlep a nei si lo. Leiba hlirin a del a, a thaw inpik em em mai a. Mi rawn biak tu hi chu ka ṭap reng mai. A chang chuan a phone pawh ka la seng lo. Message mi rawn thawn a, a lungngaih thu rawn ziak a. Khati hun lai tak tak kha chuan ka lukham hian hun lai pawh nei lo ti khawpin a mittui a luang a ni awm e. A phone kan pick up a, khawiah nge i awm ka tih te chuan prayer mountain-ah ka ṭawngṭai. A changin khawiah nge i awm ka tih chuan chawhmeh ṭawngṭai ka nei. A nun kha chu a ruk chuan a hmuhnawm tak zet a ni. Nikum Christmas khan bazar-ah ka kal a, ka thil duh zawng a nei maw ka ti a, ka va phone a. Phone a pick up thei lo, ka kal pel hnuah mi rawn be leh ta. Ka lo buai deuh hlek a ni a ti a, ka duh ka zawt a, a nei lo thu a sawi a. I van inkhal thei ve aw, tunlai chu i buai mak mak hle mai kha, i dawr pawh i lui lui mai lo ka ti a. Thil pakhat ka lo zawt lem che. Eng nge ni a, tiin a chhan chuan, tunlai eng nge i ṭawngṭai dinhmun? Tunlai eng nge i ṭawngṭai dinhmun? Ka ti a. U Frederick, min zawt teh suh. Tun thla hi ka ṭawngṭai awm pawh ka la hre lo ve a. Zingah ka inhawng hma ṭhin si a. Zanah ka inkhar tlai si a. Tun thla hi ka ṭawngṭai mang pawh ka la hre lo a ti a. Aw ro ṭhiannu, Pathienin mal a sawm belh tawh dawn lo che tih kha ka ti a. Tikhan ṭawng khur khur suh, min ṭawng chhiat a ni ti, ai ka ṭawng chhiat lo che. I nun ka en vang vang hian rethei a awm dan chi thiam. Hausak awm i thiam lo reng reng. Rilṭam a awm dan chi thiam a, puar i thiam lo. Chuvang chu i mangan lai chauhin Lalpa i au. I lungngai lai chauhin Lalpa i au. Chuvang chu Pathien tan hian dawr dang pek belh chi ni lo. Malsawmna lian zawk pek belh chi ni lo. Chu chuan Pathien hmel a hriat dawn. Chuvang chu Pathien hian hei ai hian mal min sawm a duh. Malsawmna ṭha leh zual min pek ngei Lalpa hi a duh. Nimahsela he thinlung zawk hi a la inpeih lo ṭhin. Chuvang chu hetah hian te thil ti thei tawh lo. In le lo mai mai te hian thil a ti thei tawh lo. Hausakna te hian thil a ti thei tawh lo. Heta hi Lalpa a lal hrep tawh chuan chung thil chu a lal tawh ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau ṭum khat chu Malaysia rawngbawl turin ka zin ve a. Kan thlenna hotel chu a changkang tak zet a. Building chu a inkulh khup mai a, kualin a awm a. A lai hi swimming pool a awm a ni. Tichuan crusade chhun kan chawlh ṭumin, kei leh kan deputy speaker kan kal a, pastor khan min ṭawiawm zel a. A lai swimming pool-ah chuan tui zuk cheng ve hmu hmiang a ti a, pastor-in a rawt a. Tichuan kan zuk bih kha, a lai swimming pool-ah chuan sap nula ho hmelṭha tak tak, kekawrte pawh ha mang lo, TV-a kan hmuh ṭhin ang kha, bra pawh ha mang lo kha an tei sup sup mai a. A zana thusawi leh tur ka ni si a. Pastor bulah chu ka kal lo mai tho ding mai. Kal lo ka duh ka ti a. Pastor chuan kal mai mai teh a ti, min nawr thla lui a ni. A chhan chu mihring thinlung hi ka hre chiang a. A bawlhhlawm tih ka hlau a ni. Kal lo ka duh a ni. Nimahsela mak em em mai chuan zinga kan zuk thlen chuan engemaw chen tui kan zuk cheng ve a, kan deputy speaker ka hui a rawn kal ta, eng nge a ti a. Remmawi a ni. Remmawi a mak lutuk. Heng sap nula ho hian keimah hian thil a ti thei lo reng reng. Min khawih lo reng reng ka ti a. Mak a ti em em mai a. Unaute, chu te ka hmu chu, ka rin ai ding keimah hian Pathian lalram a lo thleng ta tawh. Patrick-a kha a tlawm nasa, Krista chu keimah hian tundin a lo ni nasa tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Patrick-a a ni lo kha kha. Krista chu keimah hian a nung a ni. Hei, kan secretary a rawn tel. Inkhawm banah point tu leh inzawn dawn a nia. I banah thar lo tel zawk tur che lo ta hin. Kum 10 chuang kan inzui lai hian cheng 50 ah pawh ka rinawm lo a la hre lo ang. Kohhran thawhlawm min pe tam thei tur ni ka hriat te, kohhran lian deuh te ka thlan a hre ngai lo. Khawiah zawk hian nge Lalpa a ropui ang tih ka zawng hmasa ṭhin. Kan inzui tawh. Vawi khat mah, unaute, ka rinawm lo sawi tur a hre ngai lo ang. Kan team hian cheng nuai chuang kan nei chang aw. A chang chuan cheng 1000 chauh kan nei chang aw. Mahse an hmu ang. Cheng 1000 ka nei pawhin ka nuna danglamna thleng ngai lo. A nuai chuang kan nei avang ka chak a awm ngai lo. Unaute, keimah Pathian a lal tawh avangin thil engkima lungawi ka ching a. Mi ti chaktu chuan engkim ka ti thei. Cheng 1000 chauh ka nei laiin ka lungngai chuang lo. Nuai chuang ka nei ka chak a awm chuang lo. Mi ti chaktu Isua chuan engkim ka ti thei. Unaute, huang ata ran rual boin, ran in tla bal mahse, theipui thing par ful lo mahse, grep in rah suo lo mahse, kan chhandamna Pathian-a chuan kan lawm zel ṭhin. Unaute, kan lawm hi sum leh pai ni tawh lo. Kan lawm hi motor a ni tawh lo. Kan lawm hi in leh lo a ni tawh lo. Keimahni, keimahni kan lal tawh lo a. Pathian lalram chu a lo thleng a nih. Vana kan han thleng chauh ni lo. Heta hi Pathian lalram a lo thleng thei. Pathian lalram chu kan zinga lo thleng rawh se. Enge Pathian lalram chu ni? Ei le in thu ni lo. Pathian lalram chu Rom bung 14-a. Remna te, inremna lo thleng rawh se. Pathian lalram chu ei le in thu ni lo, remna te, felna te, Thlarau Thienghlim a lawmna te ni zawk. Helai hian Pathian lalram a lo thleng tak zet a nih chuan, hmelma kan hmangai thei ang a, hmana kan lo her tawh, hmana kan lo tihbuaipui tawh te kan hmangai thei ang a. A chhan chu keimahni a ngaidam ni rawn dil a ni lo. Keimahni huatna kha a lal tawh lo va. Lalpa, keimahni a lal tawh zawk a nih. Pathian lalram heta lo thleng rawh se. A lal tlat tawh chuan Lalpa hian thil dang a pek belhchhah ngam tawh che. Ka rawn kal hmasak ber khan, ti hian an campaign a, min thlang tling lo, BJP khan an ti ni. Kawngpui ṭha kan pek cheu an ti a. Khalai kawngpui chhiat sia kha. Mi thla le chu har tawk mai thei, ṭha tawk mai ta ro. A van chhe tak em aw, ka la kei pawn ka kal pai ka sawi ṭhin. Khaw nuam lo tak chu ni lo, kawngpui a chhe a, a pawi em a ni hi ka ti ṭhin a. Motor te kan insawh bawk bawk mai, Saikot chawk thleng tur pawh sawn kan tlan rei em em mai zel. Mahse, BJP an thlang tling ta. Kawngpui saw kan ṭha tak. Nizan tiraw kan thleng. Nizan a ngei pawn video in ka la. Aw, kawng te a van ṭha tak em. Mizoram kawng atan ka van awt ve tak em, ka rawn ti a. Nimahsela he development leh changkanna tuna rawn thleng mek hian a ti dam chiah chauh em? Mizoram state top ah hian he district ah ringawt hian central service an tam zawk. State aiin he district ah hian a tam zawk. Chuti khawpa lehkha thiam tamna chu a dam chiah em? Chuti khawpa kawngpui ṭha awmna ram chu a dam chiah em? Unau deuin thla muang lo a nia. Mizoramah pawh ral ran tlan an tam em mai. 30,000, 40,000 chuangin helai hmun hi an tlan chhuahsan tawh a. Unau nu, tunah khawvelah hian ram changkang kan tih a tam lutuk. Thailand, Singapore. Mahse, khing khawpui te hi an changkang zawk pawh leh Pathian pawh an sawi nasa ni mai. Sin City, sualna khawpui te ko a ni tawh Thailand phei chu. A thil awm zawng zawng pawh chu sawi ngam pawh ni tawh lo zawk khawpin a rapthlak a, an changkang lutuk tawh hi. Hmeichhia emaw kan tih kawng sira mite kan ṭhianpa hi a kal tawh. Nula lo ni loin tlangval te hmeichhia ang mai te lo insiam a. An serh te an thlak a. Pathian pawi an va han sawi nasa em. Khing khawpui te khi a changkang zawk pawh leh. Anni chuan dam an inngai a, chunglam chuan na a chhiar ka ring. Chuvang chuan kan ram pawh hi Isua lovin a tihdam kan duh tur a ni lo. Isua lovin a tihdam kan duh tur a ni lo. Thuthlung hun a ni ka hre lo va. Tlang takin ka sawi a ni chu. Pathian ram keimahni a thleng hmasa a ni chuan, Lalpa hian development te changkanna te min pek belhchhah phal khawp mai. Mahse, chumi ngaihtuah tel lova keimahni kan va zawnna apianga hi duh kan thlang sual a, kan ti sual ziah. Tunah ngei pawh hian a ni, state administration rorelna khan min pe ngawt se kan hriatpui ang em tih hi lo ngaihtuah rawh. Lalpa hian chu ai ṭha leh chu ai ropui chu a mite tan a phal. Chu chu a mite hian kan dawn theih nan Mizoram ram panga kan awm chu Lalpan hetah min rawn tir a. He thuchah hi in tan min rawn chah a. Chu thu chu Pathian ram chu in hnena lo thleng rawh se. Lo thleng hmasa phawt rawh se. Tichuan thil dang hi min pek belhchhah phal khawp mai. Tichuan kan kawngpui a ṭhat zawk pawh leh Isua ropui ang. Kan changkang zawk pawh leh Isua ropui ang. Lehkha kan thiam zawk pawh leh Isua ropui ang. Isua lovin kan ram a tihdam hi kan duh tur a ni lo. Chumi atan chuan keimahni hi Lalpa hian a lalna hi tum ding phawt a duh a ni. Ka sawi rei ka hlau e. Engtin nge Pathian ram chu lo thlen ang? Pathian ram chu engtin nge nangmah lo thlen ang? Engtin nge nangmah chu ṭhiah i ni ang a? Engtin nge Isua chu nangmah a lang ang? Korinth khat bung 12 chang 3-ah chuan, tuman Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua chu Lalpa a ni an ti thei ngai lo. Thlarau Thianghlim a ni hna thawk dawn. Thlarau Thianghlimin a ni hna thawk dawn. Thlarau Thianghlim i nei lo tiin ka sawi lo. I nei Thlarau Thianghlim kha nangmah lo zalen rawh se. Thlarau Thianghlim chuan Isua chawimawi dawn. Nangmah a ṭhiat che anga Isua chawimawi zel ang. Nangmah i lal lo tial tial anga Isua a lal tial tial ang. I duh dan a lal zel anga Isua duh dan a changtlung zel ang. Chumi atan chuan Thlarau Thianghlim i nei kha tawk lo. Nangmah Thlarau Thianghlim awm kha lo zalen rawh se. Thlarau Thianghlim a zalen a ngai. Thlarau Thianghlim chu Isua a chawimawi ṭhin. Unaute, chu chu ni, Thlarau Thienghlim hnathawh poimaw ber. British-in, sap ho kan ti mai ten, India a rawn awp khan, India a rawn hneh avang ngawt khan, like a Bible India lo ni ta se. Hela hi a lian zawk hi sap ram ni ta se. Mi rawn pek avang ngawt khan, khut an rama sala min hruai khan tum ber a ni lo ni. Kan sawi nawn leh teh ang. Mi rawn hneh avang ngawt khan, khuta sap rama min hruai thlak kha an tum ber a ni lo. Min hruai thla loin an tum dan zawk chuan, hetah hian sap aiawhtu awptu an awm ta. Min hruai thla ni lovin awptu an ta a ni. Chung awptute chuan keimahni hnam culture kha min nuai bo sak a, sap culture kha min tuh an tum a ni. Thu chiah ro, kan culture an nuai bo ka san sia. A ṭha ṭha lo ti ka sawi lo. Tuna kan inkhawm dan te hi Wales rama tih dan a ni. Kan biak in sak dan te, kan pulpit maicham rem dan te, khu dan tih dan kan heta tih dan min zirtir a. Chu mai pawh ni lo. Mizoram an luh phei chuan, an record-ah phei chuan, khawvela number ber tiin inziak a, a ropui lo khawp mai. Nimahsela, kan hnam zia min thlak sak a, ei coat te kan ha a, an tih dan min zirtir zel a ni. Chu mai pawh ni lo, kan hnam zia, kan nunphung min thlak sak a, anmahni ṭawng dan te kan zir zel a, sap ṭawng te kan ngaihsan em em. Chu mai pawh ni lo, kan ngaihsan tawh zia chu, ei kan hming te, Frederick-a te kan ti ve ngawt a ni. Ei thla ngawt a ta lo. Khu dan ding chi ka heta, Frederick-a. A lo ni ve ngawt mai ni chu. Tichuan khu dan inthuam dan te kha kan inthuam ve ta. Khu dan inkhawm dan te kha kan inkhawm ve ta. Khu dan ṭawng dan sap ṭawng te kha kan ngaisang, kan zir chawp ta ni. Chu min hruai thlak turin awptu an dah a. Chung awptu te chuan kan nunphung min ṭhiah sak a. Khu dan tih dan anga heta ti hian duh a ni. Khu dan tih dan anga heta ti hian duh a ni. Unau, hei hi Pathien thil tum ve tho a ni. Isua kan neih chiah hian vana min hruai chho ni lovin, keimahni min awptu tur Thlarau Thienghlim chu mi rawn pe zawk a. Hallelujah! Chu Thlarau Thienghlim chuan a thil tum chu Frederick Lalrindika nunphung te, a mizia te, i nungchang te, i zia zawng zawng, i culture kha a ṭhiah sak che a, vana an ti angin, lem inti raw se, i ram lo thleng raw se. India ram chu British-in awp ta der a ni. Van chu kan la kai lo, leia keimahnia Pathien lalna chu a lo thleng a ni. Lalpa chu chawimawi raw se. I zia, i culture, i nunphung kha Lalpa Thlarau chuan thlak sak che duh. Chapo tak zia, dawt sawi hreh lo zia, tisa chakna khat zia, duamna khat zia, i culture, i zia, i nunphung kha Lalpa Thlarau chuan ṭhiah sak che a, vana an ti anga leia tih tir che Pathien thil tum a nih. I ṭawng dan thlak sak che duh. Mi rel reng mai, mi chanchin chhia sawi reng mai, lungawi lo sawi reng mai te kha i ṭawng thlak sak che duh. Hmangaihna aw, ngaihdamna aw, hriatthiamna aw. Sap ṭawng hi har in ti em? Kei pawn a har ka ti. Keimahni pianpui ṭawng a ni tlat lo, kan chim chawp a ni. Mahse thiam kan tum ṭhin. Thlarau Thienghlim hian i an chhe lutuk te, mi chanchin chhia sawi hreh lo te, dawt sawi ching reng mai te kha i ṭawng kha thlak sak che duh a. Hmelma bula hmangaihna aw, mi lo ti duhdahtute hnenah khan ngaihdamna aw, kan pawi lo sawi tawhtute hnenah khan chial khawngaihna tel ang ṭawngkam. A la har dawn, mahse ṭawng thar a pe dawn che. Ṭawng thar a pe dawn che. Hallelujah, ṭawng thar a pe dawn che. Lalpa chu fakin awm raw se. Ze thar a pe dawn che. Nunphung thar a pe dawn che. Nangma kha i ral dawn. I zia kha a bo dawn. Pathien lalram lo thleng raw se. Isua nangma i mi tlem dawn. Krista chu nangma nung dawn. Nangma i mi tlem dawn. Kan team te hian speaker Speaker pakhat motor an chuongpui ṭhin chuan, chuongpui ka hahthlak ngawt ang. Speaker pakhat motor an chuongpui ka hlau ṭhin. Speaker pakhat ringawt ti ka duh lo. Isua ang tak mi pakhat kha motor-a chuongpui rawh se. Chu aia motor zin kawng nuam awm ngai lo. Tum kha chu chhung inkhawma ka pan. Inkhawmna hman ṭumin ka fapa hi kan chenpui tlem ta khawp mai, min ti a. Ka zin hnem a sawina emaw ka ti a. Chu lam a sawi lo, ka room lam a kawk a. Khi pindanah hian ka fapa ka hriet chian em em Frederick-a kha hmu tawh lo. Isua ang tak mi pakhat khi pindanah hian a hmu ṭhin a. Kan in aia in nuam hi a awm chuong lo. Ka pan a ti ni chu maw le. Chaw kan ei hian chawhmeh kan nei ṭhat leh ṭhat lo ka buai tawh lo a ti. Ka fapa hi a thi khan tawh a. Isua ang tak mi pakhatin chaw min kilpui a, kan in aia chaw eina nuam ti ka nei lo. Kan in hi mi in angin ropui lo mah se, Isua ang tak mi pakhat kan inah cheng ve a. Chu in aia in nuam awm chuong lo tiin ka pan a sawi a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka pa hi min hre chiang lutuk, min hringtu, min enkawltu a nih. Mahse, min en vang vang khan a fapa a hmu mang tawh lo. Krista a hmu lian tawh zawk a nih. Lalpa chu fakin awm rawh se. Frederick-a a lal tawh lo. Krista chu keimah hian a nung tawh zawk a nih. Pathian Lalram chu nangmah lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlim nangmah i kawl kha lo zalen rawh se. Kawng a rawn kik ṭhin alawm, ṭhiah che duh ṭhin. Mahse, kawng i lo hawn lo ṭhin a. Lalpa Thlarau chu i mizia kha ṭhiah a duh ṭhin. Mahse, nang chu i lo ti beidawng ṭhin a. Nang chu i lo ti lungngai ṭhin a. Nang chu an ta thawk mai ang te kha i lo ti mi sak ṭhin a. Chuongchun zaninah hian nangma Thlarau Thianghlim i kawl kha lo zalen rawh se. I duh dan kha lo chak tir tawh suh. I mizia kha lo chak tir tawh suh. Nangma kha lo tlawm zel la, Lalpa Thlarau chu lo chak zel rawh se. I lo ti lungngai tawh ṭhinna chu lo tawk tawh se. I lo ti mi tawh ṭhinna chu lo tawk tawh se. I lo ti beidawn tawhna chu zanin aṭang hian lo tawk se. Nangma zanin aṭang hian Lalpa Thlarau chu lo zalen rawh se. Pathian ram lo thleng rawh se. Midang rem, midang hmangai ti tuma nei vak thei ni lo. Tuma nei vak thei ni lo. Keimahni ni lo hi a awm a ngai. Keimahni ni lo hi a awm a ngai. Tuma nei thei, sum te ngaina suk ti vak thei ni lo. Kan ngaina reng. Keimahni ni lo hi a chak zawk a ngai. Chumi atan chu i chhunga Thlarau Thianghlim awm kha nangma lo chak zawk rawh se. Thil ti thei lo che rawh se. Lalpa Thlarau chu ṭhiat che rawh se. I thi huna vana i kal chu ni lo. I dam lai ngeiin i nuna Pathian chu lo lal rawh se. Pathian Lalram chu in zinga lo thleng rawh se. Lalpa a lal tawh ni chun damna pek che phal, malsawm che phal, in le lo pek che phal, thil ṭha le suol pek che phal. A chhan chu a lal tlat tawh. Sum kha lal tawh lo. Thil dang kha lal tawh lo. Unaute, zaninah hian keimahniah hian Lalpa Thlarau chu lo zalen se. Ka va han duh tak em. Chu thu chu Lalpan min chah a, ka rawn kal a nih. Ṭawngṭaina ka hmang dawn. Chumi hma chuan thil pakhat sawi leh duh ka nih chu. He ramah hian keimahni a thleng phawt se, keimahni Pathian rama thleng chu a tawp thei lo. A ram chu a zau zel. Tichuan thil siam te pawn zalenna lo chang rawh se. Thil siam ten zalenna lo chang rawh se. He thu hi Lalpan min ken tel tir tlat a nih. Heng thil siam zawng zawng te hian Rom bung 8-ah min hrilh. Rum leh nau vei angin Pathian fate kan lo lal hun an nghak hle a nih. Anmahni duhawm a ni lo awmtirtu vangin an tih dan tur ang an ni pha lo. Unaute, ka thinlung hi a khawih ṭhin he thil ka sawi hi chuan. Kanan rama ka en thlak khan an grape rah te kha lian em em e. Patling pahnih put khawpa lianin a rah a nih chu mawle. Chutiang khawpa lian chuan grape te hian rah chhuah an chak. Mahse, an duhthawm a ni lo awmtirtu hin a awp bet ve tlat mai. a ni chu, mihring te chauh kan ni lo. Thil siam te pawhin awp beh in a lo awm a ni chu. Kan kawlthei, kan theihai te, kan lakhuihthei, kan dragon fruit te, kan buhbal te. Heng zawng zawng te hian tun ai ṭha a rah chhuah an chak. Engtikah nge tun ai ṭha chuan an rah chhuah kan tih chuan Pathian fate lo lan hun an nghak a ni. Nangma Pathian lalram a lo thleng a nih chuan thil siam ten zalenna an lo chang dawn a ni. Hallelujah! Midang puk ngai lovin, midang hin an kut tawh ngai lovin, he rama thil awm kal tam hian kan intodelh thei. Kan intodelh thei. Chumi chu a hmu ta chu keimahni zel hi. He thil siam te hian Pathian fate lo lan hun an nghak. Chuvang chuan he laiah hian Pathian ram lo thleng se tih hi ka rawn aupui a ni. Hetah hin lo thleng rawh se. Changkanna leh hmasawnna lo thleng suh se. Pathian ram thleng phawt rawh se. Bible kan en chuan kha Nimrod-a ho a, Babel in sang an sak khan an ropui zawk po leh Pathian pawhin sawi zel. Tunah hian ṭawngṭai a, ṭawngṭai rualna kan ṭawt hunah dil tel atana ka duh chu Pathian hriak thih politician lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih sawrkar mi lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih sumdawng lo chhuak rawh se. Unau, ka thinlung chhungril aṭang ka sawi ni. Pathian hriak thih kan tih hian Frederick-a te, Paula te, Petera te chauh kan mitthla a awm a. Damlo ṭawngṭai, dam ramhuai hnawt chhuah ringawt hi Pathian hriak thihna dawngtute ni lo. Daniela kha Pathian hriak thih a ni. Damlo ṭawngṭai dam kan hmu lo. Nehemia kha Pathian hriak thih a ni. Ramhuai hnawt chhuah kan hmu lo. Daniela kha eng atan nge Lalpan hriak a thih kan tih chuan, sawrkar ama mi ni turin Lalpan kha sawrkar hna kha a pulpit-ah a pe a ni. Helai tuna ka lo sakna chauh hi pulpit-ah ngai suh u. Helai ka dinna chauh hi rawngbawlna ngai suh u. Heta chauh hi rawngbawl in tum chuan kum khatah rawng in bawl tam thei lo. Hei chu pastor te leh keini full time rawngbawltute rawngbawlna tura ser khat a ni. Chutiang lo ten in luah hian thu pawh sawi tum ve tak tak lo. Keini chu thawhṭan aṭang, a kar leh thawhṭan thleng, a chhun a zana Pathian thu ngaihtuah ṭhin te kan ni, kan thusawi pawh lo. Mahse, nangni mi tam ber chu, in pulpit ve chu, sawrkar hna in thawhna kha, Lalpa ropuina in puan chhuahna tur a ni kha. In sumdawnna hmun te kha in pulpit a ni kha. Politics kan khelhna te kha kan pulpit a ni kha. Daniela kha damlo ṭawngṭai dam kan hmu lo. Mahse kha sawrkar hnathawk Daniela avang khan an rama Daniela Pathian chu a lo ropui a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te, tunah hian tam takin ka sawi ang. Kohhran chuan he ramah hian a tih tur a tiin ka hria. Kohhran chuan a tih tur ti viau mah se, politics-ah Pathian mi kan awm lo em maw ni ka ti hial. Sawrkara Pathian mi an awm lo em maw ka ti hial. Nikum lawka pawh sawta ṭhalai tam tak revival meet-ah Pathian faka lam kan lo hmu. A van ropui em kan lo ti. Nimahsela kohhran chuan a tih tur ti mah se, politics-ah Pathian mite an din chuan si lo chuan politics kal kan insi tel a min awp tho. Sawrkara Pathian mite an ṭhut chuan si lo chuan sawrkar kal kan insual min awp tho. Kan harh chhuah a van ngai tawh tak em? Ka ti tak zet zet a ni, kan harh chhuah a van ngai. He pulpit chu ka ti rawngbawlna a ni lo. Politician Pathian hriak thih lo chhuak rawh se. Eizawn tana thawk ni lo. Mahni tana thawk ni lo. Pathian ropui nana politics khel. Pathian hriak thih politician ding a. Chutiang a ni lo chuan tunah hian he politics khel te hian state administration pawh ni la kan ram an ti buai leh vek tho. Civil service in ngah viau ni lo em ni? Daniel angin nei lo a ni mai lo maw? Sadrak te, Mesak te angin nei lo a ni mai lo maw? Ṭhalai te u, ngaithla chiang teh u. Ka rawn kal hma zan khan Mizo zirlai pawl ten ti ṭha an chawimawina thu ka sawi a. Chuta zirlai te ka fuihna chu in chhungkaw tan ringawt lehkha zir suh u. In rethei em avangin lehkha zir rawh suh u. Pathian ropuina lehkha zir rawh u. Vai ho pawn an chhungkaw tan lehkha an zir ka ti. Vai ho pawn an rethei avangin lehkha an zir. Chu rilru avang chu a hlawhtling in tum a nih chuan vai ho nen in danglamna awm lo. Nang erawh chuan lehkha i zirna chhan tur chu Daniel ang nih ka tum ang a, hei IAS officer hi ka pulpit a ni, Lalpa, rawngbawl min phalsak rawh ti thinlung pua lehkha i zir chuan Lalpa thlarau ka ti fing ang cheu tih ka thu ka sawi a ni. Chutiang officer kan mamawh. Chutiang politician kan mamawh. Chutiang sumdawng mi kan mamawh. Tun hun khirh kan tawn hian chutiang mite chu lo ko chhuak bawk rawh se. Anmahni lal lo, Pathian lalna zawk nei, ram hruaitu dingin i ṭawngṭai ang u. Anmahni lal lo, an chhungkua pawh lal lo, an khua leh vang te pawh lal lo, Pathian lal zawk, ram hruaitu ding ang u. Unaute u, chutiang Pathian mite an rawn chhuak a nih chuan, anmahni kaltlangin he ram hi Lalpan a ti dam leh ang. Pathian ram chu kan zingah lo thleng rawh se. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. A rem chuan kan hruaitu